Imaynallam kachkankichik kuyasqay turi ñañaykuna, kayqaya ñuqaykupas musuq rimariywan chayaykamunikuña. Riri makaykamusunkichikma, panikichik ñañaykichik Enma Inostroza Gómez, kaypi kachkaniku ñañanchik Yeniwan kunan punchaw miércoles 90 octubre killapiñam kahikunchik, utqayllamanmi punchawpas pasachkan. Imaynallam kachkanki ñañachalla Yeni? Allinllam ñañay Enma, imaynallam kachkankichik llaqtamasiykuna, kay ñañay tupaykunchik kunan punchaw kay sapinchikmanta programanchikpi. Ari kunan punchaw mari marimunqa ñañaykichik panikichik Yeni Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, kay Huamanga llaqtamanta. Ari llaqtamasiykuna, kay rimariyninchikmi llapan llaqtanchikkunaman chayarimun kay hatun wasinchik Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú ukumanta ari, kay hatun wasinchikpas riki ñam yahapas 40 wata huntaymanña chayaykuchkan llaqtanchikkunarayku llamkariy aparisqan riki, chayraykum kay hatun tinkuypas aparikuchkan. Ñañallay, qam yachaymanta rimariykamuy. Ari ñañay Enma, chaynamiki llaqtamasiykuna. Iskay punchawllañam faltan kay hatu hatun huñunakuyninchikman, kay hatun tinkuyninchikpaq llaqtamasiykuna, kay jornada de cultura viva yachayninchik nisqanman. 40 watañam llaqtamasiykuna kay Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú yanapaykuwanchik riki kay Huamanga llaqtanchikpi llaqtamasillaykuna. Ari paypa yanapakuyninwantaqma chayamun kay sapinchikmanta programanchikpas riki. Ari llaqtamasiykuna, chayraykum riki kay hatu hatun tinkuy kachkan yachayninchik sutinchasqa hayninpa rimariyninchikkunapipas aswanja kaymanta willakamurqanikuñam, kaymi kaykuchkan riki kay hamuq viernes y sábado kay 11 12 octubre killallatañaya llaqtamasiykuna mincha punchawllaña riki maypim apakuchkanja kay Avenida Independencia 505 nisqanpim riki kay Huamanga llaqtapi. Chayman hinallam riki kay rimariyninchikkunapipas kunan punchaw kaymanta hawariykuchkasun, hinallataq rimarisunchik ruwayninchikpipas kay rimariykuchkasunmi, riqsiykuchkasunmi hatun rimariykuna kasqanta, aswanpas kay Chirapaq wasinchikqa llamkarichkanmi riki hatun ñawinchaqkunawanpas kay Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga, chaynallataq riki yunka ukupi universidadkunawanpas hatun yachay wasikunawan, kay ukupim riki kay beca qusqan warmakuna yachaqkuna riki ruwariykamuchkan chay investigación nisqanta, chay título haypaykunanpaq, chaypipas riki exposición nisqanta ruwaykunqaku hatun llamkayninkumanta, imakunatan paykunapas riki ruwarichkanku chay investigación ukupi, chaymantapas riqsiykuchkasunmi riki llaqtamasiykuna kay rimarisunchik ruwayninchik ukupi. Chaynamiki ñañay Enma, kunanñataqya kachkan kay willakuyninchik ukupi riki llaqtamasillaykuna. Kaymantam rimarimuwasun kay ñañanchik Teresa Calderón de la Cruz. Paypas riki emprendimientotam ruwachkan llaqtamasillaykuna kay papas agronativa nisqanpi riki llaqtamasillaykuna. Imatam pay ruwachkan? Kay papa nativachakunatam pay frispan riki bolsachakunapi ari kay mercadokunaman riki urquchkan llaqtamasiykuna. Chaykunapas allinma, anchata ñuqa kusikuni kay ñañanchik Teresa Calderón de la Cruz chay emprendimiento agronativa nisqan ruwasqanmanta llaqtamasillaykuna. Ari ñaña Yeni, ñuqapas kusikuni ancha anchata, maswanja willakuyninchik ukupiñam ñañanchikpa rimariykamusqantapas uyariykuchkasunchik. Ñañachalla Yeni, watuchichanchiktaya ama qunqasunchu, chayaykachimuya ñañay, qamchus kunan punchawpaq apamunayki kara? Ari ñañay Enma, ari llaqtamasiykuna, ñuqama kunan qipimurani huk watuchichata, watuykachimusaykichikya, imallapas haykallapas ñañay. Asallasa ñañallay. Huk mankachapi timpuchkan iskay color mikuycha, imataq chay ñañay? Imacharaq kachkan, kuyasqay turi ñañaykuna, qamkunapas maskaykamuychikya, imas chay ñañanchikpa watuchinpas kachkan. Qillqakaykamuychikya utaq hayakaykamuychik kay número celularman 9305 1763. Chaymanmi riki wakiq turi ñañanchikkunaqa apachimuwachkanchiktaq riki chay WhatsApp nisqanman. Qillqakaykamuychikya turi ñañaykuna hinaspaya ima willakuytapas mastarimuychik ama kay watuchillamantachu riki. Ñaña Yeni, willakuyninchik chaskiqñataq yaykuykusunchik icha ima ninkim? Ari ñañay Enma, kunanñataq yaykuykusunchik kay willakuyninchik chaskiykuqña. Willakuykuna. Kuyasqay turiñañaykuna kayqaya chayaykamunchik willakuyninchik ukumanña. Arí kunan punchawmi ñañanchik Teresa Calderón de la Cruz pa rimariykamusqanta uyariykusun paymi riki kay hatun emprendimiento nisqanta ruwarichkan. Kay papas nativas nisqanchiktam riki paypas chay snack nisqanta ruwaykuchkan. Imataq chay? Tiqtichaykuchkan yachay aceite de girasol nisqanwan hinallataq kachichatapas chay sal rosada nisqanta hinaykuchkan. Llaqta masiykuna aswanpas kay ñañanchikpa papa hurqusqan pikunawanmi llamkarisqanqa kachkanmi riki chay papas nativas orgánicas nisqan mana ancha chay química nisqan usasqalla riki llaqta masiykuna wanullawan puhuchisqa riki uyariykusunyá paypa rimariyninta aswanqa payqa riki kachkanmi kay distrito de los Morochucos Pariahuanca llaqtamanta hinallataqmi riki kay ingeniería agroindustrial nisqantapas riki ñawinchaykurqa kay hatun wasinchik Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga hatun yachay wasinchikpi. Imaynallam ñañallay kay papa sumaq papakuna puntamanta abuelonchik cuidaraku tarpuraku chaytam ñuqa valor agregado nisqanta quchkani kunan kay productokunata hurqumuspa yaw. Ari Perúpiqa más de 4000 variedadesmi kan papa nativakunaqa, no. Ari ñuqaykuqa como empresa Agronativa Food trabajachkaniku más warmikunawanmi, no. También trabajaniku asociación Pariahuancamanta asociación y de manera ya ecológica, no. Ari ñuqaykuqa kay empresapi promovechkaniku kay consumo saludable, no, productos libres de octógonos nisqanta chaypi ñuqayku kay papakunata sumaq papakunataqa frichkaniku aceite de girasolwan y sal rosadawan kay ayacuchunchik salninchiktam hinachkaniku kay papachakunaman cuerponchikpaq allin saludninchikpaq y producto regional qawanchikña ñam yachanchikña llapanchikpas kay productokuna huklawmanta hamuqqa maltam ruwawanchik saludninchikta. Chaymi ñuqayku promovichkaniku chayta, no, consumir, apoyar a nuestros agricultores familiares de las zonas altoandinas, no. Qayarikusaq llapachan Ayacucho, Perú suyuta kay mikuchunku producto regionalkunata kachkan papanchik, tukuy color kachkan quinoanchik, kachkan oca, ulluku, maswa, tukuy clase, no, cacao, café. Maytaraqman hawataqa hawasunchik kay ukupi kachkan recursunchik chayta mikusunchik hinaspa sumaqta warmanchikkunata alimentasunchik. Ari llaqta masiykuna kay hayarikuyarikunchik ima sumaqtan willaykamuwanchik ñañanchik Teresa Calderón riki llaqta masiykuna kay papas nativas fritas nisqanmanta riki llaqta masiykuna ari paysi riki tiqtiykun kay papachakunata riki kay aceite de girasol nisqanpi hinaspapas tupaykachin kay rosa kachichawan riki llaqta masiykuna miski miskita llapanchik mikuykunanchikpaq hinaspanpas pay riki rantikuchkan kay papel bolsachakunapi llaqta masiykuna pay riki waqaychachkan kay pachamamanchikta riki llaqta masillaykuna ari chayantama pay uyariykamuwanchik riki chayta ñuqanchikpas riki mikuykusunchik kay miski miski papata riki llaqta masillaykuna agroecológicas nispan riki niykamuwanchik pay riki tarpuykura abonos orgánicos nisqallanwan riki wanullawan mana kay papapaqa kanchu quimiconpas riki llaqta masillaykuna. Nisqaykipi hina ñañallay chaynas riki kay papachakuna tiqtiykusqanqa ancha miski hinallataq riki kay saludninchiktapas qhawarichkan kay aceite de girasol nisqanchikqa llaqta masiykuna más saludables riki chay grasa saturada nisqansi tumpacha mana kay wakiq aceitekuna hinachu riki. Hinallataq kay sal rosada nisqantapas kay Socos llaqtapi turiñañanchikkuna hurqumuchkan llaqtankumanta puni chaytas rantiykuchkan. Kaypas riki ancha ancha hampis riki llaqta masiykuna kay haya llaqta masinchik kaynata puririykuchkan kay emprendimiento nisqanwan ari aswanqa kay Ayacucho llaqtamantam achka emprendimientokuna riki lluqsichkan kay tukuy imapas tarpukusqanchikkunawan chayta ya ñuqanchikpas qhawarisun hinaspa ya yanapasun chaynallataq riki saludninchiktapas cuidachkasunmi ima unquykunamantapas kayna tumpa sanuta mikuspanchikqa riki llaqta masiykuna. Ari ñañay Enma kaynamiki llaqta masiykuna ñuqanchikpas yanapasunchikyá kay riki Huamanga llaqtan kay Perú suyunchikpi Huamanga llaqtapi Chaynataq riki kunanqa kay morochucos pampa cangallo nisqanmanta riki hamuwachkanchik kay sumaq sumaq producto riki llaqtamasiykuna miski sano allin mikunanchikpaq. Chaynama kachkantaq kay Perú suyunchikpi riki llaqtamasillaykuna way más de 4000 variedades de papa maychiki kayqa kakun llaqtamasiykuna tukuy imaymana clase papakuna riki chayta ya ñuqanchikpas riki mikusunchik yanuspanchik miskita wawanchikkunawan llaqtamasillaykuna. Ari kuyasqay turiñañaykuna, chaynama riki kay haya ñañanchik Teresapa ruwaynintapas riqsiykunchik. Kunanñataq ya ñañallayani takichatañataq uyariykusunchik. Ari ñañay Emma, kunan tempranopaqmi kachkan miski miski takichanchik, takiykamunqaku Reales de Chungui, Sondormayo nispa. Uyariykusun ya llaqtamasiykuna. Así canta Wilma Flores González. Ay, Ima miski miskitam riki takichatapas uyariykunchik llaqta masiykuna, llaqta maqta nispam riki kay taki riqsisqa Wakchunki Lamar llaqtapi paykunapas riki huk usuchatam riki takikunku kay haya chayaykachimuwanchik kunan punchaw hinallataqmi riki kay jornada de cultura viva yachayninchik nisqanpipas chayaykamuspa tusurichiwachkasun riki ñuqanchikpas takipakuykuchkasunmi ñañallay Eni. Ari llaqta masiykuna, kunanñataq ya riki pasaykusunchik kay yachayninchik ukupi rimarimanta riki llaqta masiykuna. Ari kunan viernes, sábado punchawtama aparikunqa kay jornada de cultura viva nisqan riki llaqta masillaykuna. Ari kayma aparikuchkanja kay Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú 40 wataña riki puririkun kay Perú suyunchikpi llaqta masillaykuna. Chaynataq riki kay marco de bicentenario de la batalla de Ayacucho nisqan kachkanchik riki llaqta masillaykuna. Ari chayraykuma aparikunqa. Imakunam kay aparikunqa? Kay alli allin rimaykuna. Imaynatam ñuqanchik kay indígena llaqtakuna, indígena runakuna yanapaykurqanchik riki kay llaqtakunapa puriyninpi riki llaqta masiykuna. Chaymantama riki rimarikuskasunchik kay punchawkuna. Ari llaqta masiykuna kay hatun tinkuypim riki tukuy imaymana mikuykuna kachkanja rimariykuna imaynatam llaqtanchikpi yachakunchik imakunata ruwaspanchikmi imakunata mikuspanchikmi chaykunatam hawariykuchkasunchik riki llaqta masillaykuna. Chayman hinam qamkunatapas riki hayarikamuykiku ari kay Avenida Independencia 502 chaypim riki kaykuchkanja kay ex INC nispapas wakiqa riqsichkanchik kay bomberokunapa chimpachampi riki 9 hora achikyay pachamanta 6 hora tutaykuq horakama riki kachkanja. Hinallataqmi kaypi huñunakuykuchkasun yaqa llapallan provincia kay Ayacucho sullka suyunchikmanta chayaykamuchkasun. Chayman hinallataqmi ñañanchikkuna, turinchikkuna kay Argentina suyumanta, Guatemala suyumanta, chaynallataq México suyumantapas chayaykamuchkanqaku. Imaynatam paykunapas llaqtankupi mikunku, yachanku imakunata ruwaspan, chaykunatapas tumpata riki qhawarichiwachkasunchik. Ari llaqta masiykuna, chaynamiki ñañay Emma, ima sumaqmi kay punchawkuna riki kanja kay viernes, sábado punchawta. Amama qunqarunkichikchu llaqta masillaykuna. Chaypitaqma ñuqanchik qhawarichikasunchik riki kay llaqtanchikman kay Huamanga ukupi tukuy imaymana saranchikkunata llaqta masiykuna. Ima sumaqmi kay saramanta rimari. Ari kay Perú suyunchikpim kay llaqtanchik ukupi sumaq sumaq sarakuna kachkan tukuy imaymana clase llaqta masillaykuna. Muruchu, qillqachu, pukachu, paruchu, misachu, yuraqchu, mutichu, hamkachu, tukuy imaymana sara riki kachkan llaqta masiykuna. Y allintaqma ñuqanchikpa kay saranchik mikunanchik, mutipipas, hamkapipas llaqta masiykuna. Saludninchikpaq allin, chaymantapas hampiwanchik kay diabetes unquymanta. Kay sarapaqa alli allin almidón nisqan riki llaqta masiykuna. Ari chaykunamantama rimarisunchik kay iskaynin punchaw riki llaqta masiykuna. Chaynata qhawarichisunchiktaq kay tukuy imaymana simillanchikta, mujunchikta riki llaqta masiykuna. Imaynata ñuqanchik mujuta cuidanchik, waqaychanchik yaqapas wawata hinamiki riki llaqta masiykuna uywanchik. Chayna uywasqami kay mujukuna riki mana chinkarinchu. Chaynataq riki huwanchik kutichimuwanchik ñuqanchik allin mikunanchikpaq riki llaqta masillaykuna. Kay sarataqa manataqmi mikunchikchu solamente ni mutipichu ni hamkapichu, astawanqa mondongopipas, sopapipas llaqta masiykuna, apikunapipas, imapas kay tanta ruwaypipas, saramanta tortilla, saramanta tanta, tukuypim kay sarataqa riki llaqta masiykuna ñuqanchik riki utilizanchik. Chaynapunim ñañay Eni, chaynallataqmi riki kay hatun wasinchik chirapaq kayna hatun llamkaykunatapas llaqtanchikkunapi puririchichkan, turi ñañanchikkunawan kuskanchakuykuspa riki qhawarichkanku imaynatam ñawpaqtapas tarpukuqku, imakuna muhukunapas kunan kachkan, imaynatam chaytapas waqaychachkanku ama chinkarunanpaq. Kay cambio climático nisqanpas anchatañam kunan qipa watakunaqa riki ñakarichiwanchik. Chayta qhawarispankum paykunapas imaynatas turi ñañanchikkuna, hatun yachakuqkuna, riqsikuqkuna kayna waqaychaqku kay muhukunatapas ñañanchik Yenipas rimarisqanpi hinapas. Chaykunatam aswanpas riki chay recuperación de conocimientos nisqanta ruwarichkanku hinallataq riki chaymanta pacha qhawarichkanku imaynatas qullqitapas riki chaskikunmanku kay yachayninchikwan kay tarpukuyninchikwan riki. Ari kay llaqtakunamantam hamuykuchkanqaku riki turi ñañanchikkuna qhawarichiwaqninchik kay achka achka sara uywakusqanku, hinallataq riki mikuytapas ruwariykuchkanqaku, ajakunatapas tukuytam riki tariykuchkasun riki llaqta masiykuna. Chayna miki ñañay Emma, llaqta masiykuna, mama qunqarunkichikchu, pasakamuychik, pasakamuychik kay viernes punchaw, sábado punchaw llaqta masiykuna, kay ex INC nisqanman riki Avenida Independencia 505, chaypi miki tupaykuchkasunchik. Chaymantapas kachkanqataqmi llaqta masiykuna kay exposición de la diversidad de maíces cultivados en la región de Ayacucho. Imataq chay, o sea, tukuy imaymana clase saranchikkunata imaynatam tarpunchik, chaykunamantam riki rimasunchik. Chaynataqmi kanqataq trueque kay muhunchikkunamanta. Por ejemplo, de repente manapas kanqachu kay chullpi saracha kay kayarapi apakunmanmi kay huk llaqtamanta, Cangallumanta, Tequihuamanta, Vilcasmanta, kanqa riki trueque kay muhunchikkunapi llaqta masiykuna. Chaymantapas kanqataqma kay ñañanchikkuna lliw kay 11 taksa suyukunamanta hamuqkunam yanukuykunqa tukuy imaymana mikuykunata, sopachata, segundochata, apichakunata, lawachakunata, tortillata, lliw saramanta añallaw. Kay mikuymanta rimaykuptiymi ñuqapaqa simiykunapas puramente yakuyarun llaqta masiykuna. Kay mikuykunatam ñuqanchik malliykusunchik kay viernes, sábado punchawta ya, ichaqa gratislla, mana qullqillapaq. Ari ñañay, ima sumaqmi kay hatun tinkuypas kaykunqa, ñañallay Eni, kunanñataqya uyariykusunchik ñañanchik Victoria Tinipuklla Villagaray kay comunidad Chinchero chaymanta rimariykamunqa, paypas riki hamuykunqa, chayaykamuchkanqam kay hatun tinkuyman sarankunata apakuykuspa, aswanqa willariwasunmi hayka sarakunas kay variedad nisqanchikpa wakiq riqsichkanchikpas, chaykunas paypa achka achka kachkan, chayta ya uyariykusunchik. Hermanallay, willakaykamusaq imaynatam ñuqa kay chakraypi ñuqa tarpuni saraykunata achka variedadista. Ñuqapa saraymi yaqa 10 variedades. Ari pusaq raya niniku chay blanco sarata o almidonta, yuraq sarata, 8 rayas riki hamkapaq más valoria chullpi. Chay chullpimantam hatin kay mazamorra ruwananchik llipta, chaypaqmi paru sara. Chaypaq qipanmanmi hatin muruchu, chay sarañataqmi valorizaniku aqapaq, aqa tomanaykupaq chay saramanta surata ruwaykuniku. Hina hamkapaqtaqmi kan pillpi, mas hamka kachunanchikpaq. Hukkuñataq hina hamkapaq señorita nisqayku, kichka puntachayuq hinam chay sarayku. Chayñataqmi sirvikun chay hamkapaq especialmente chay ceviche rantikuqkunapaq y caldo de gallinapaq. Hukkuñataq hina hamkapaq hukman ujiniraqcha taksalla. Chaymi pura puraminchata tuqyakun chay saracha chachila niniku. Chaypaq qipanmanpas huk yuraq sara chayna tupitucha, pero chay sarata sutichaniku sikisapa nispa. Sumaq hukman wiray wiraymi chay sara. Chaypas sirvikun hina hamkapaq, mutipaq, mundungupaq. Chaymanta huk sarata sutichaniku yuraq chantin, llapan color chantinmi chay muru sara niniku surapaqpas. Hukñataqmi kan kulli, yana apipaq kan, chicha morada, kachkanraq huk sara chay muruchu niraq, pero mas taksacha, ñutucha, chayta niniku kumpitis, akupaqmi machkapaq. Chaymantañataqmi astilla, ujicha, hamkachapaq kay entero Perú suyuta ñuqa invitakamuni kay viernes punchawpaq, sábado punchawpaq, kay Huamanga llaqtapimi lliw tupanakuykuchkasunchik turinchikkunawan, hermananchikkunawan. Chaypi riqsiykuwankiku imaynatam kay chakrapi ñuqayku kay saranchikta kay achka variedadesta ñuqayku tarpuykuchkaniku, imapaqmi, ima alimentopaqmi chay llapa saranchik sirvikun, Mana riki ñuqaykuqa chay huk hampikunawan chay química nisqan chay huk hampiwanqa tarpunikuchu, solamente natural imapas kay animal chayku uywakusqayku chay wanuchakunawan tarpukusqaykuta riki apamuchkaniku, chaypaqmi invitakamuni. Manapas timpunpi chuqlluy tukurunanpaq. Ari llaqta masiykuna, kayqaya kayqaya uyariykunchik kay sumaq sumaq willakuyta willaykamuwanchik ñañanchik Victoria Tinipuklla Villagaray, imaymana clase saransi paypaqa kachkan. Chayta riki hawaykachiwasunchik kay iskaynin punchaw, viernes, sábado punchawta riki kay jornada de cultura viva nisqanpi llaqta masillaykuna. Ari kaqaya kay chaypitaqma kay jornada punchaw aparikuchkanja llaqta masiykuna kay isanka ruwaykuna, kay canasta ruwaykunaya llaqta masiykuna. Imaynatam ñuqanchik ruwanchik kay canastata paqpamanta, chuntamanta, chaykunata riki hawaykachiwachkasunchik chay ruwaq turinchikkuna, ñañanchikkuna llaqta masiykuna. Chaynataqya kay mitumanta, arcillamanta, llinkumanta ruwaqkunapas kachkanqataq, mankachachu, tuqtuchachu, kallanachu, imachakunatapas vasochakunachu, jarachakunachu, chaykunata riki hawaykachiwachkasunchik llaqta masiykuna. Chaynata kaykuchkanqataq riki kay awaq turinchikkuna, ñañanchikkunapas, telarpitaq, puchkaqtaq, kawpuqtaq llaqta masiykuna, chumpi, simpa, imapas awaqkuna, lliklla, punchu, jerga, chaykunatam riki hawarikuchkasunchik kay iskaynin punchaw llaqta masiykuna. Pasakamunkichikma. Ari, ari, llapallaykichikmi turi ñañaykuna pasakamunaykichik llapan aylluntin. Warmakunapaqpas kachkanqam riki kay muestra de cine indígena nisqan. Hayka horasmantam kayqa riki kay 11 a 12 del mediodía nisqanchiktam riki iskaynin punchaw hawariykuchkasunchik. Chaynaqa llaqta masiykuna hamuykuychik warmantinkuna lliw aylluntin riki. Ñañallayeni chaynallataqmi hawarichkasun kay medicina indígena nisqanchiktapas riki turi ñañanchikkuna llapan llaqtakunamanta hamuykuchkanja. Imakunam paykunapas riki hampinku kay parterakuna, kay mancharisqa unquykunatachu hampichkanku, pampaputachu ruwanku, imakunatam riqsinku, imaynatam llaqtankupipas hampikunku. Chaykunamanta riqsichiwaqninchik, yachachiwaqninchik turi ñañanchikkunapas chayaykamuchkanjam riki. Ñañay Emma, kunanñataq uyariykusunchik miski takichata, ñuqatapas tusunayaruwanmi ñañallay. Ari ñañay, tumpachata samacharinanchiktaq ya takichatañataq uyariykusunchik, chayaykamunmi ñañanchik Soraya Nieto urqupi vicuña nispa takichaykamunqa, uyariykusun ya llaqta masiykuna. Urqupi vicuña qasanpi tarukata purikullasqayki. Urqupi vicuña qasanpi tarukata purikullasqayki. Kayninta chumpasallarqa sapallan urpi yanan waqachiq. Kayninta chumpasallarqa sapallan urpi yanan waqachiq. Maldición del cielo, castigo del mundo, amaya tarilla chunchu. Maldición del cielo, castigo del mundo, amaya tarilla chunchu. Ichupas ullantapas chay chayllapi yakunayaptin upyaykunanpaq. Mulliparuruntapas chay chayllapi yarqanayaptin kachuykunanpaq. Un tributo en homenaje al legendario Trío Ayacucho, integrado por Ernesto Camasi, Carlos. Carlos Falconi y la primera guitarra de Amílcar Gamarra. Maldición del cielo, castigo del mundo, amaya tarilla chunchu. Maldición del cielo, castigo del mundo, amaya tarilla chunchu. Y chupas ullantapas, chay chay llapi, yakuna yaptin, upiaykunampa. Kulli paruruntapas, chay chay llapi, yarqana yaptin, kachuykunampa. Kay haya dejar kullawan, kay haya saqir kullawan. Kay haya dejar kullawan, kay haya saqir kullawan. Ñawillay junta wiqintinta, sunqullay junta llakintinta. Ñawillay junta wiqintinta, sunqullay junta llakintinta. Arí ñañaykuna, turiykuna, kay hayayarikunchik, sumaq sumaq miski takichata riki, Urujupi, Vicuña, nispa riki llaqta masillaykuna. Kaynamiki takinchikunapa sumaq sumaq miski kay llaqtanchik ukupiqa llaqta masillaykuna. Arí, kunanñataq riki pasaykusunchik, kay rimarisunchik ukumanña llaqta masillaykuna. Rimarisunchik. Kuyasqay turi ñañaykuna, kay haya utqayman chayaykamunchikña rimarisunchik ruwayninchikman. Arí rimarichkanchikmi kay jornada de cultura viva yachayninchik sutinchasqamanta. Kaypitaqmi riki hawariykuchkasunchik chay investigaciones nisqantapas. Llaqtanchikkunamanta paqariq warmakunam achka turi ñañanchikkuna chay tesis nisqantapas sapakama ruwachkanku riki tukuy imaymanamanta riki. Llaqta masiykuna kay hatun tinkuyqa achka achka rimariykunawanmi kachkanqa. Ari ñañay Emma, ima sumaqmi kaykunamanta rimariyqa kanqa llaqta masiykuna. Astawanqa ñuqanchik hawanchikmi kay wasinchik ukupi, llaqtanchik ukupi. Wawanchikkuna kay mozo sipasninchikkuna llaqta masiykuna kay estudionkunata tukuruspanku riki manam atinkuchu kay titulunku hurquytapas llaqta masiykuna. Imarayku mana riki paykunapa kanchu astawanqa kay mas yanapakuy kay tesis nisqan ruwanankupaq riki llaqta masiykuna kay titulakunankupaq. Ari chaytapas yanapachkantaqma kay chirapaq wasi llaqta masiykuna. Chaymanta masta yachaykusunchik kay viernes punchawta, sábado punchawta riki. Imaynatam kay chirapaq yanapachkan kay musu sipaskunata kay tesis ruwayninpi kay titulunkuna hurqunanpaq. Chaykunamanta riki yachaykuchkasunchik. Kachkantaqsa kay becas para estudiantes indígenas nisqanpa riki llaqta masiykuna. Ima sumaqmi. Chayraykuqa ñuqaqa pura puramintam kusikuni. Ari kay wawanchikkuna icharaqpas riki llaqta masiykuna paykuna atipaykunmanku kay titulunku urquyta riki kay chirapaq wasipa yanapakuyninwan. Ari ñañay Jenny, chayman hinam uyariykuchkasun, riqsiykuchkasun pikunam kay musu sipaskuna ñawparichichkanku kay hatun investigación nisqankuta imapipas riki kay cultura nisqanpi, agrobiodiversidad nisqanpi, imakunatam ruwariykamuchkanku chaytam hawariykusun llaqta masiykuna kay yachakuqkuna Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga, Universidad Nacional de la Amazonía Peruana chaypas riki yunka ukumanta hamuykuchkanqaku turiñañanchikkuna, hinallataq Universidad Nacional Mayor de San Marcos. Paykunam riki achka achka investigación nisqanta ruwarimuchkanku kay Sierra Law ñuqanchik yachakusqanchik lawpi hinallataq yunka ukupipas riki llaqta masiykuna. Chayman hinam riki rimariykamunqaku riqsiykachiwasun tukuy imaymana imakunatam chay investigación nisqanta ñawinchachkanku, qhawarichkanku, chaytapas ñañay riqsiykachiwachkasunmi riki. Ari ñañay Emma, kay qaya riki kay punta musu sipasninchikkuna kay llamk'ariqkunaqa qhawaykachiwachkasunchik riki kay tukuy imaymana investigacionninkunata riki llaqtamasiykuna kay iskaynin punchaw imakunamanta kay identidad lingüística en los adolescentes Awajún nisqanmanta yunka llaqtamanta riki llaqtamasiykuna chaynataq kay estrategias para una agricultura comunitaria y para la vida ima sumaqmi kaykunata qhawaykuchkasunchik llaqtamasiykuna. Chaymantapas kay impacto del cambio climático en una comunidad Awajún. Kaytapas riki imaynatam kay cambio climático afectachkan kay yunka ukupi chaymantapas riki qhawarichiwasunchik llaqtamasiykuna. Chaymantapas kay propiedades y beneficios del propóleo kay miel de abeja nisqanmantaya riki llaqtamasiykuna. Chaymantapas kay literatura quechua en Ayacucho. Ima sumaqmi kaykuna llaqtamasiykuna, kaykunatam qhawaykusunchik llaqtamasiykuna. Amamá qunqarunkichikchu kay viernes punchawta, sábado punchawta pasakamuychik llapa llapaykichik llaqtamasillaykuna. Ari turi ñañaykuna imaynatas paykunapas riki llamkarichkanku imakunatas kay investigación nisqa ruwasqankupipas tariykuchkanku chaykunatam qhawarichiwachkasun riki. Chaynaqa llaqtamasiykuna pasakamuychik mincha punchaw viernes tawan sábado punchawtan tupaykuchkasunchik riki kay ex INC nisqanpi kay bomberokunapa chimpachampi riki llaqtamasiykuna. Ñañallay Jenny tukupayninmanñachusma chayaykunchik kay hora plagam llalliramuwasqanchikña qhawariy ñañay. Ari ñañay Emma, kay haya riki kay wayra wasintakama rimaptinchikqa horapas tiempopas harquypaqmi riki harquruwanchik ñañay Emma. Kay sábado punchawtam ichaqa llaqtamasiykuna mana chayamunqachu kay sapinchikmanta programanchik. Imarayku? Ñuqapas kallpa kallpayllama chayariykusaq kay jornada de cultura viva nisqanman. Aylluntin riki llaqtamasiykuna, ñuqapas manam hawaykusaqmi tukuy iskaynin punchaw kay jornadanchikta riki llaqtamasiykuna, yachaykusaq imapas kay ruwaykunamanta, madrugaw madrugawmanta riki chayraykun manapas riki lluqsimunqachu kay sapinchikmanta programanchik kay sábado punchawpi. Ari ñañallay, chaypi chiki riki mikuna kaptin mikupakaramusun, tusuna kaptin tusupakaramusun, imapas tarisqanchikta chiki ñañay alzakamuchkasun hawan rimariyninchikpaq hinaspa chiki chaypi turi ñañanchikkunaman mana atimuqkunamanpas willariykuchkasuntaq. Manachusma ñañay chayamuchwanchu kay sábado punchawtaqa. Ari ñañay Emma, amama qunqankichu kay watuchichanchikta, watuchimurayki ñañallay, kunan yariki willaykamuwayku imataq kay watuchinchik llaqtamasillaykuna. Huk mankachapi timpuchkan iskay clase mikuy nispa riki llaqtamasillaykuna. Ñañay Jenny, imachataq chayqa kachkanman kay mikuykunamanta rimaptinchikmi icha yaqachu kanman runtu ñañay? Ari ñañay Emma, chaymiki runtum llaqtamasiykuna kay wallpanchik riki suma sumaqta sapa punchaw churachapuwanchik huk runtuchata riki yanuruptinchikqa qarachanta illpaykuptiki iskay clasicha mikuycha, iskay colorcha riki yuraqchapas qilluchapas añallaw miskillaña. Llaqtamasiykuna kunanqa ripukusaqkuña pasakusaqkuñaya hawan semanakamaña tupananchikamaña kunan punchaw rimariykamura qamkunapaq ñañaykichik panikichik Jenny Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua Huamanga llaqtamanta tupananchikama. Ari kuyasqay turi ñañaykuna ñuqaykuwanqa hawan miércoles punchawkamañaya kay jornada de cultura viva yachayninchik sutinchasqapim llapaykichikta suyachkasaykiku chaypiña tupaykusunchik. Llaqtanchikpa sunqunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikkama.